Inkokheli yemveli umama uNolundi Ndabankulu wase-Flagstaff eMpuma Koloni ubongoza urhulumente ukuba akhe amakhaya abantu abadala emaphandleni. Oka Ndabankulu uthethe oku emva kokuba inkondekazi yalommandla itshiselwe umzi wayo wangqonga ngumzukulwana ekutyholwa ukuba uyathwasa. Noxa kunjalo rhaneleka neziyobisi ezibenefuthe ekubeni umzukulwana abenophazamiseko ngokwasengqondweni. Umakhulu nombulelo sobantwana onama-90 esidla amazimba wasinda ngokulambisa kuba wayezihlalele ecaleni kwendlu ngethuba ibona ngokulwatyuza kwamadangatye ze wahlaba umkhosi. Kwatsha nebhasi elilokurhola. Zatsha wethu izinto kwatsha nempahla yam. Abamelwane bafika ngokukhawuleza kodwa wawusele wonakalisile umlilo. Umzukulwana akazange abonakalise kuzisola. Wabehleli phaya kulaa ndawo ehleli nobhuti wakhe wabezivungula ngongathi akenzanga nto. Waqala umntwana athi samafestile ungecawe kwelaa cawe ndingasayaziyo ndafa kuthiwa ubula amafestile futhi wonke lo mzi. Kodwa usibonda uthi le nkwenkwana ikhule ingabonakalisi burhalarhume. Ukhule ngumntana oright apha ekuhlaleni, akho nto sike yasiphazamisa. Kuthe kulo nyaka uphelileyo kwathethwa ngento yoba akaphilanga uyathwasa. Ndizamile ke mna njengenkokheli yelali ubonisana nefemeli yakhe uba makhe ayojonga ingqondo, ngoba mna ngokwendlela endimbona ngayo asiyontwaso kuphela, inoba ikhona nenye into erongo. Ndakhe ndasola ke nezinto bazityiwayo i-drugs. Ikomkhulu likhalazela kungakhuseleki kwabantu asele bekhulile emaphandleni. Ndirhala kwenzeke khona ukuze kwaziwe into kokuba abantu abakhulileyo, abagulayo, abangoomama banendawo ekhuselekileyo. Uba urhulumente nje angakasincede, asinayo apha emampondweni. Ngoku umakhulu wonwabile apho wafihle khona intloko kwesinye sezihlobo zezinyo, yaye uthi akanazo iintsiba zokuvuselela umzi wakhe. Ndimthembile urhulumente, ndinqwenela uba andenzele into athanda ukundenzela yona, abona uba ngandenzela. Kwitshomi yamamam, so ke ngaloo ndlela ndicinga siyazalana. So sabona laa ndlela oyihleli ngayo adicide uba masimthathe at least akazohlala apha. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eNgqandulo eFlagstaff.